integral, vamos a resolver por el método de integral por partes, donde tenemos la integral de x por secante al cuadrado de x por diferencial de x, y vemos que esta integral está en función de x, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer ahora es lo siguiente: recordar aquí la integral por partes. Recordemos que la integral de u por diferencial de b va a ser igual a u por b menos la integral de b por diferencial de u. Bien, entonces lo que vamos a hacer aquí es lo siguiente. Recordemos que u vamos a elegir cualquiera de estas componentes y db también va a ser cualquiera de estos componentes, el que sobre. Bueno, entonces para u vamos a tener que derivar y para db vamos a tener que integrar. Entonces podemos elegir cualquiera, pero nos tiene que convenir. Si nosotros elegimos, por ejemplo, como u secante al cuadrado de x, entonces también podemos hacer la derivada de secante al cuadrado de x, ¿no? Aplicando la regla de la potencia. O si nosotros cogemos como db secante al cuadrado de x, vamos a tener que integrar entonces secante al cuadrado de x, y recordemos que la integral de secante al cuadrado de x es tangente de x, porque si derivamos tangente de x, su derivada de tangente de x sería secante al cuadrado de x. Entonces, para no estar usando ese truco de hilates, solo tenemos que saber, pues, identificar cuál componente va a ser el papel de u y el papel de db. Entonces, en este caso vemos que db vamos a elegir como secante al cuadrado de x. Secante al cuadrado de x y con diferencial de x para poder integrar. Y aquí a u será la componente que sobra, así como dijimos al comienzo. Entonces vemos que ahí nos va a quedar simplemente x. Bien, aquí tendremos derivada de u. Aquí vemos que derivada de x, bueno, aquí estaría pues sobre dx, y derivada de x va a ser 1. Finalmente despejamos, tendríamos que du va a ser igual. Dx que está aquí dividiendo pasa a multiplicar, y ya sabemos cuánto es diferencial de u. Y aquí tenemos lo que vale u. Ya tenemos db, vamos a ver cuánto va a ser b. Entonces vamos a integrar en ambos lados, o simplemente este diferencial pasa al otro lado como integral y nos va a quedar b es igual a la integral de secante al cuadrado de x por diferencial de x, y b va a ser igual. La integral de secante al cuadrado de x ya dijimos que es el tangente de x. Y bueno, aquí no vamos a poner pues más c, porque esta integral también es indefinida, y al final vamos a agregar el más c, que sería la constante de integración. Entonces b va a ser igual a tangente de x. Bien, entonces aquí aplicamos, esto va a ser igual a u, vemos que u va a ser x, por b, que sería tangente de x, y menos la integral de b, vemos que va a ser tangente de x, por diferencial de u, vemos que diferencial de u es igual a diferencial de x. Bien, hasta aquí ha llegado la integral por partes. Ahora vamos a hacer lo siguiente: borramos todo esto. Ya hemos aplicado la integral por partes hasta llegar aquí. Entonces esto va a ser igual a x tangente de x menos, vamos a usar una identidad trigonométrica donde el tangente de x va a ser igual a seno de x sobre el coseno de x. Entonces lo reemplazamos. En vez de poner tangente de x, vamos a poner su equivalente, que es seno de x sobre coseno de x y diferencial de x. Ahora vamos a hacer un cambio de variable. Vamos a decir que coseno de x va a ser igual a u. Entonces tendremos u va a ser igual a coseno de x. Ahora tendríamos derivada de u respecto a x. La derivada de coseno es el menos seno de x. Finalmente nosotros despejamos aquí. Diferencial de u va a ser igual, acá tendremos menos seno de x. Este que está dividiendo pasa o sube a multiplicar. Entonces aquí tenemos seno de x diferencial de x, ya lo tenemos aquí. Entonces para que sea una igualdad, este menos que está aquí en este lado baja a dividir
y se acomoda delante de menos diferencial de u. Y ya tenemos aquí una igualdad también para cambiar la integral ahora en términos de u, ¿no? Entonces tendremos aquí, este es igual a x tangente de x menos la integral de coseno de x, vemos que va a ser u. Y seno de x, en este caso seno de x por diferencial de x, vemos que es menos diferencial de u, igual que nos indica aquí. Seno de x diferencial de x es igual a menos diferencial de u. Bien, entonces ahora sí podemos borrar aquí y continuar en la parte de arriba. Recordemos que hemos aplicado integral por sustitución o cambio de variable. Entonces, borramos esto y tendremos menos. Este menos que está aquí pasa, o mejor dicho, sale, y menos con menos final se vuelve más la integral de diferencial de u sobre u. Y eso pues es una integral básica. Aquí cuando tenemos diferencial de x sobre x, esto va a ser igual al logaritmo natural de x, ¿no? Más la constante. Entonces esto significa que va a ser su integral logaritmo natural de u más la constante. Pero vemos que esta función no está en términos de u, sino que está en términos de x. Entonces volvemos al cambio. X es multiplicado por tangente de x más logaritmo natural de u. Pero u vemos que era pues coseno de x más la constante. Bien, borramos esto de aquí. Simplemente hicimos nuevamente el cambio porque habíamos establecido que u era igual a coseno de x, ¿no? Entonces nuevamente volvemos al cambio. En vez de poner u hemos puesto coseno de x y borramos esto de aquí. Y con eso ya hemos terminado nuestra integral.